Ntolu maŋ ke sii fatampansilaa ti. Bari je, Barrow, ntolu ŋa n na kartee dii i la le. Ŋa a dii i la puru bankoo ye sumuyaa. Ŋa a dii i la puru bankoo ye tanka. Ŋa a dii i la puru baluwo ye sooneyaa. Ŋa a dii i la puru kuwo bee ye tara under control. Bari Barrow, ɲiŋ waatiŋ bee kono, Barrow, moo miŋ doroŋ, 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 doroŋ be faa kaŋ, fondinkee miŋ dammaa be faa kaŋ dantaa la. Barrow, koridaa niŋ i maŋ diyaamu jee, koridaa be tee i la le. Surtout ma banku muumee. Ntolu ŋa n jikoo bee cika, ŋa bankoo cika, ŋa a dii i la. Barrow Conteh, i ɲanta le i ye ɲaa fayi ka diyaamu. Bari Barrow, i te diyaamu la. Barrow, i te feŋ fo la. Barrow, i be deeriŋ tuk. Barrow, i te feŋ wo feŋ fo la. Barrow, fo ntolu duŋ be tu la wo le to waŋ? Hey, musoolu. Ɲiŋ audio taata musoolu le kaŋ. Musu dindiŋolu, musu keebaalu, fondinkee musoolu, ɲiŋ taata wolu le kaŋ. Parce que bii ntolu le ka marisee to paɲee muta, ŋa taa marisee to. N keelu ye a dii n na, n bi taa la marisee to. N keelu maŋ a dii n na, n bi taa la marisee to le. Adama Barrow, waati wo waati, bagaasoo daa be lafaa la. Ala la luwo luwo liŋ, bagaasoo daa be lafaa la. Bagaasoo miŋ ka dadaa Gambia wo, bagaasoo miŋ buka dadaa Gambia wo, bagaasoo daa be lafaa la. Luwo luwo liŋ, bagaasoo daa be lafaa la. Barrow, i ɲaa be a la. Niŋ i ye wo luŋo, nte ŋa miŋ expect nuŋ ko i bi naa a fo la, maaloŋ, palee to, wo luŋo i maŋ naa kumoo fo, miŋ ye a loŋ ko a si ntolu musoolu kondaanindi. Kumoo miŋ fota palee to. Tooɲaa le ye kumoo miŋ fo, ite ye i la kumoo le fo. Bari Barrow, a maŋ ntolu kontaani de. A kuwo maŋ ntolu kontaani bii, a kuwo maŋ kontaani sooma, a kuwo maŋ kontaani sinindi. Barrow, i ɲaa fayi Gambia musoolu ye a loŋ ko ntolu maŋ sila kuu wo kuu le la. Saayaa mu kiliŋ ne ti, a maŋ ke fula ti. Ntolu musoolu maŋ, saayaa mu kiliŋ doroŋ ti, a maŋ ke fula ti. Bayiri niŋ demonstrationoo naata naŋ, poliisoolu ka wuli le, i ye a fo ko i be moolu tear gas la, i be kuwolu ke la. Ntolu musoolu, ntolu le ka ali sindi. Mansa wo mansa ka sii ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu musoolu le ka ntelu siti, n ka naa n ka ali sindi. N lafita n be demonstrationoo ke la. Gambia musu wo musu be Gambia jaŋ, moo kana a je ko politiki kuu le, moo kana a je feŋ doo le, n lafita le puru Barrow, a ye a ɲaa fayi, a ye ntolu musoolu, a ye ɲaa gena fita. Kaatu Barrow la ɲiŋ siyo musoolu le ye a sindi. Barrow la siyo musoolu le ye a sindi. Konte Barrow ɲanta le a ye ntolu musoolu kalamuta. Barrow mu dinkee wo dinkee ka faa ɲiŋ Gambia kono jaŋ to, a loŋ ko ntolu musoolu le ye wuluu. Konte miŋ ne be a saabu la luwo luwo le, suŋolu be duŋ na n kaŋ n na buŋolu kono. Suuɲaaroo siyaata Gambia, cakayaa siyaata Gambia, ɲoofaa siyaata Gambia. Barrow, i be deeriŋ tuku, i buka kuma fo. At least, niŋ i ye i buloo likiliki, wo ka fisiyaa le. Bari Barrow, i buka hani feŋ ne fo. I ka a bee tu poliisoolu buloo kono. Moolu be ɲoo faa la very seriously. Barrow, i be deeriŋ tuku, i buka hani word kiliŋ, i buka a fo a kuwo ɲiŋ to. Barrow, ntolu bataata le. Ntolu ŋa a je le ko ntolu lafita ite la, bari Barrow, ite maŋ lafi ntolu la. Tooɲaa loŋ Barrow, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i sumuyaata le. Bari hadamadiŋo niŋ i sumuyaata, i buka mararoo ke noo. Barrow, Gambia musoolu be i daani la Ala kaŋ. Ntolu Gambia musoolu be i daani la. N lafita le puru i ye moolu maakoyi baŋ, bataa niŋ koleyaa miŋ be laariŋ moolu kaŋ, i ye a bondi moolu kaŋ. I ye a bondi moolu kaŋ. Niŋ i pareeta ko ali ŋa taa, ali ŋa taa kunuŋ, kunuŋ ntolu maŋ a duwaa. M mama wolu bataata le, m baa wolu bataata le. Bii ntolu fanaŋ be bataa le, n diŋolu fanaŋ ye naa duŋ bataa kono. Muŋ tuma le ntolu be bo la wo bataa kono? Saŋ jumaa le ntolu be bo la wo bataa kono? Ntolu be ɲiŋ bataa kiliŋo kono sanji jelu? M be ɲiŋ bataa kiliŋo kono, bataa maŋ baŋ noo. Barrow de, ntolu moolu ye kumoo bee fo. Ntolu ŋa a jiibee, n naata kartee cika ŋa a dii i la. Barrow, maanoo daa be koleyaariŋ. Tuloo daa be koleyaariŋ. Barrow, jaboo daa be koleyaariŋ. Jaboo miŋ ye a loŋ ko bootoo ŋa a loŋ miŋ na 300 loŋ. Bari bii tiloo bootoo dalasi 1000. Tulu bidoŋo dalasi 2000, dalasi 800. Doolu ka a waafi wo le la, miŋ mu ɲiŋ tulu kendoo ti. Tulu bidoŋo dalasi 1000, dalasi 2000, dalasi 250, doolu ka a waafi dalasi 2300. Price wo maŋ control Gambia. Fo Gambia ntolu te price control soto la noo baŋ? Fo ntolu be tu la ɲiŋ doroŋ ne la wo dii baŋ? Gambia price wo maŋ control, feŋ ne ti jee miŋ ye a loŋ ko a control ta le Gambia. Barrow, ntolu bii ɲaa bee be looriŋ ite le kaŋ. Niŋ i ye a moyi mansakundaa peresidaŋo loŋ. Barrow, i la palimenoo kono, jee bee be suluku sarakariŋ. Barrow, i la palimenoo kono, ɲiŋ minnu ye a loŋ ko i bee ka ɲiŋ sex videolu ke tentiŋ, a be jurumariŋ, a be jurumariŋ dulaa bee to. Barrow, wo faŋo foloo, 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 foloo faŋo. Ntolu wo ministalu faŋo, ntolu maŋ suula wo ministalu la faŋ. Parce que tooɲaa laɲinoo naata, laɲinoo naata. Bari i bee ɲanta resign la le. Bari hani moo kiliŋ Barrow, kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta aniŋ bii teema, Barrow hani diyaamoo kiliŋ i maŋ wo le ke. Barrow be deyiriŋ tuk, Barrow buka feŋ fo. Barrow, fo ntolu duŋ be tu la walla baŋ? Gambia la palimenoo fele a noota fo a tambita noo la. Moo wo moo be kuwolu ke la, Barrow i be deyiriŋ tuk, Barrow i maŋ soŋ na feŋ fo la. Gambia musoo bee be deyiriŋ, niŋ moo bee ka miŋ ne fo, haa, niŋ n fintita, niŋ wo nte, haa, soojaroolu bi naa n kelendi la, i be n kele, fo wo soojaroolu maŋ ke Gambia diŋolu ti baŋ? Wo paaraalu fo wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti baŋ? Niŋ mansa maŋ right dii i la, muŋ ne be a saabu la i be moolu tilimbaliyaa la? Niŋ aduŋ alitolu, ite Barrow faŋo le ko, duniyaa ye a tandi i la ko. Itelu be miŋ to? Corruptionoo meŋ be rampaging Gambia kono, itelu be miŋ? I ɲaa be jee. Bari i ye i tuloo faa a kaŋ. Assume ko kuu maŋ tara sotoŋ. Meŋ fanaŋ be fo kaŋ ko Jawara Mandinkoolu le ye a against. Fo ite maŋ a loŋ fanaŋ ko Jawara ko Mandinkoolu le ye a sindi baŋ? Niŋ a tara i ko i be a fo la wo ɲaama. Siyo bee le ye a sindi, bari majority meŋ ye Jawara sindi, Mandinkoolu le mu. Hani Yahya Jammeh, majority meŋ ŋa a kende a ka tara siiriŋ, Mandinkoolu le mu. N maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ. Ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta meŋ ye a loŋ komi ko bii a be feŋke la teŋ, Mandinkoo le mu. Niŋ i ko Mandinkoolu maŋ lafi i faŋ na, woto ŋa a loŋ wolu siifaa le mu, Fabakary Tombong Jatta ɲolu bee mu Mandinkoolu ti. Fo ite wo loŋ ne baŋ, n maŋ a loŋ. N ka kumakaŋo meŋ fo ali, ali ali hakkiloo tu, ali kana meŋ insinuate jaŋ. Ite meŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo fo, m be ite le ma de. I bota siyo meŋ kono, wo le te de. Kaatu ŋa wolu la diyaamoo moyi le, dinkende baalu mennu kumata jaŋ i ye i jaabi, i la kumoo a ye n konoo faa baake. Woto Gambia, a maŋ sii soto, ŋa moo kuruŋ le soto. Meŋ lafita bankoo la, ŋa wolu loŋ ne, meŋ fanaŋ maŋ lafi bankoo la, ŋa i loŋ ne. So, ite la ɲiŋ kumoo, a maŋ taadulaa soto Gambia society kono. Niŋ a maŋ ke ite niŋ i ɲoŋolu ti, mennu ye a loŋ ko ali be kuruyaa faasaa la, ali maŋ balafaa bankoo ye, ali maŋ bankoo la kayiroo je, meŋ faata Gambia ali la haajoo ti jee. Niŋ keloo wulita Gambia bii, ite te bo la a kalama. Ite meŋ be sii kuwo insinuate kaŋ jaŋ, i be bula kaŋ Mandinkoolu, i be Mandinkoolu dooyaa kaŋ. I be naafikiyaa ke kaŋ. Niŋ keloo wulita bankoo kaŋ bii, ite be siiriŋ Amerika jaŋ ne, nte be siiriŋ jaŋ. Bari moolu mennu be Gambia kono, i be wolu le toora la. A si ke ite la baadiŋ ti jee, bari nte la baadiŋ bi jee le. A si ke ite la family ti jee, bari nte la family bi jee le. Meŋ ɲanta bankoo dadaa la, ite te a fo la, bari nte ɲanta a fo la le. M be atelu siifaalu le tuloo kuntu kuwo to. A Mandinka diŋ, Sarakulee diŋ, a Fula diŋ, feŋ feŋ be naafikiyaa niŋ sii fatanfasi kuwo to duuma. M be atelu le tuloo kuntu kuwo to, wo le ye a ke n ti, m maŋ lafi Adama Barrow ye 5 ans sii, because ŋa a je ko ali be naa meŋ ke la, a fele a daamutata. Ali be meŋ tuloo jonki kaŋ niŋ a taata, a te hani ke la Gambia to de, bari a wula la jaŋ. Siyolu be ɲoo siyo kuntu la jaŋ ne. A be start la jaŋ ne foloo. I kana a baayi de. Aramisa luŋ, taa New York, niŋ protest be ke la, i ye taa duŋ wolu kono, i ye hani kuma fo wolu ye n je i ye a jiibee. Haa. Luwaa le be jaŋ. Bari janniŋ wo luwaa be futa la, tuma daa atelu bee be taa la kasoolu la de. Bari i be kuu kele te la wo luŋ. Wo ye seneyaa la wec, wec, wec. Ala barka baake, ali si hakkatu, m buka diyaamu jaŋ baake n na update-olu la. Bari because of meŋ be keriŋ, bari saayiŋ NPP audio-olu be naa kaŋ jaŋ, n lafita ali ye a loŋ ko ɲiŋ i ka kumakaŋolu mennu doolu fo. I ye naa ko niŋ i ye a je m buka lafi ka i la audio, nte buka lafi ka i transfer, wo le ye a ke n ti. But things like this, n kontaanita baake Saibou Haidara la, aniŋ moo doo meŋ be kuma kaŋ jee. M maŋ wo too loŋ. Meŋ foloo kumata kendiŋo ɲiŋ na kumoo la. I ye a barka baake, moo kende baalu, i ye a understand ne. I lafita Gambia le la, i maŋ sii jee, tafaso nadara. So ntelu suulata ɲiŋ ne ma. Nte maŋ sii jee Gambia, ŋa meŋ je wo le mu Gambia yaa ti. I ye naa kumoo moyi. Niŋ i ye a jaate, i si a fo nte baamaamu fuloo le ti. Niŋ i ye a jaate, maybe i be a fo la Mama fanaŋ, Mama musoo fanaŋ mu fuloo ti. Bari nte mu Mandinka diŋo. Aduŋ nte baamaa, Sarakuloo halawolo bitindulaa taa Manewo kono. Moo bee ye a loŋ. Daasilaamee, moo wo moo bota Daasilaamee, niŋ i ko a ye ko Fune Sawane, wolu ye nte baamaa loŋ. I ye a naa kaŋo moyi. Bari sii kuwo, Gambiyankoolu ye hakkiloo tu a to. Naafiki baalu be keeriŋ, itelu la interestoo dammaa i be wo le nooma, i lafita siyolu kuŋ na ɲoo la. So, a beteyaata niŋ ŋa a moyi, mennu be ɲiŋ siifaa fo la, ite sii, a keta sii wo sii ti, niŋ Mandinka diŋolu ye a ke, ŋa wuli m bee ye a denounce. Niŋ a keta fuloolu ti, niŋ a keta Sarakuloolu ti, m bee wuli ŋa a maarii condemn, a be meŋ na, it's a terrible thing. Ala barka. Yes. M be a respond na le de. Bari m be a respond na in a civilized manner, with intelligent words, puru a si futa a ma. A be New York daameŋ jee. A be New York daameŋ jee. Hani New York, niŋ i ye a konti, Mandinkoolu siyaata jee siyo bee ti. M be a fo la koteŋ, m be sayi la a kaŋ. Bari i buka a ɲitandi jee ko ntelu mu Mandinkoolu le ti. No. Aduŋ ate bota siyo meŋ fanaŋ kono, Sarakuloo be jurumariŋ ne New York kono, i buka a ɲitandi jee ko itelu mu Sarakuloolu le ti. Ntelu ŋa meŋ loŋ wo le mu Gambiya diŋyaa ti. Bari ate niŋ a ɲoŋ naafikoolu, itelu le lafita fatanfansoo dundi la. I ye a naa kumoo moyi. A diyaata sii wo sii ye, i lafita daameŋ faasaa la. A diyaata moo wo moo ye, i lafita daameŋ faasaa la. Bari ali kana siyo taa, ali ye a dundi politikoo kono, ali be Gambia divide kaŋ. Ŋa sii ŋa wo jiibee. N ka meŋ fo, yes, a taata Adama Bendung ne, ŋa a je le. That's ali la ɲantoo le mu wo ti. But Thursday, here come to the Thursday. I fanaŋ be a je la fo Gambia diŋo te funti la baŋ. Niŋ ite fanaŋ mu diŋo ti, taa duŋ wolu kono i ye a jiibee. I be feɲe kuntu kumoo meŋ fo la, ite le feɲoo be kuntu la wo luŋ nuŋ. Ali hakkatu n na language la. Bari a ka meŋ fo, a ye taa duŋ wolu kono Thursday, niŋ i be i la demonstrationo ke la, a ye a jiibee. Yaya Jammeh la moolu ye a tem le wo saŋo la, m be wo kono le, a maŋ wolu wati. Niŋ ali ye a tem ɲiŋ taa, a te ali wati la. Ali siyaata jaŋ ɲaa, ntelu le siyaata a ti. Foloo, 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 Gambia diŋ kendoo, wolu le siyaata di Gambia diŋ kuruŋ ti. Mennu ye a loŋ ko alitelu taata, ali taata Adama Bendung. Ali la ɲantoo le mu wo ti, yes. Bari ali maŋ taa Bendung ko a ka bankoo le dadaa. Atelu faŋolu maŋ ke feŋ ti fo embarrassment to the nation. Nation called Smiling Coast, the country called Smiling Coast, Gambia, a naata Crying Coast. A shame on these people, mennu ye a loŋ ko i ka travel like kayitoo to, m bee tuloo be a la. I ka naa Adama Barrow Bendung ka a fo problem te Gambia, a ye a tara ko itelu baadiŋolu, i daa i la moolu, doolu bi jee mennu ye a loŋ wolu be konko kono, i be faa la lopitaanoo to, musoolu be faa la lopitaanoo to, musu 400 niŋ feŋ, dindiŋ 300 niŋ feŋ be faa la lopitaanoo kono, Adama la taayimoo kono. Itelu be miŋ? A ye a fo a la kumoo kono, a ko Amerika ye a loŋ ne ko Adama Barrow be dookuwo la le. Ate niŋ a ɲoŋolu le ye a loŋ daa te. Bari hani Gambiyanoolu mennu bi jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be tooɲaa nooma, a Mandinka te, a Sarakula te, a Fula te, wolu bee ye a loŋ ne ko Adama Barrow maŋ tara dookuwo la. Bari munnu ye a loŋ i be nakaroo faasaa kaŋ, yes, wolu le ye a muta ko Adama Barrow be dookuwo la. Bari Amerika kay, ate ŋa a miira ate la Amerika siyo maŋ a nafaa feŋ na. Fo a buka State Department la website o check baŋ? Meŋ be jee a ye a loŋ baŋ? Niŋ a ko a be Amerika jaŋ ne, a ye taa State Department i la website, a ye a jiibee meŋ be jee. Fo Adama Barrow jayi kaŋo le be jee baŋ? Ŋa a miira a maŋ mee, a maŋ mee, a maŋ mee, US State Department ye fenkoo bondi ka a yitandi ko Adama Barrow la mansakunda is the most corrupt government they can count on. Wolu le ka naa loo ka ɲiŋ naafikiyaa niŋ ɲiŋ kuma kuntaŋolu fo. Kuma kiliŋ daa a ye wo fo. Haa, a ye kuma kiliŋ fo, m be a sembendi la wo la. A tooɲaa la Mandinkoolu maŋ lafi i faŋ na. You know why? A ko, Mandinkoolu maŋ lafi i faŋ na, ɲiŋ mu tooɲaa le ti de. Mandinka diŋolu meŋ ate be ɲiŋ kumoo meŋ fo kaŋ, a be a fo kaŋ daameŋ na, daameŋ to, a be daameŋ sembendi kaŋ. Ate maŋ wo sindi. Mandinkoolu mennu kafuta ɲoo ma, i ye ɲiŋ sii kotoŋ di, i ye Adama Barrow sindi. Wo Mandinka kiliŋolu be siiriŋ jee le, ate be ɲiŋ kumoo fo kaŋ, niŋ a je a diyaata ate la, because wo Mandinka fuuriŋolu, wolu le sonta wo la. Woto wolu maŋ i faŋ kanu. Mandinkoo bee te de. Haa, niŋ a ko Mandinkoolu maŋ i faŋ kanu, Mandinka kuntaŋolu le be jee to, mennu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ kanu, yes. Aduŋ wo si soto noo sii wo sii fanaŋ kono noo le. Komi ate faŋo be ɲaameŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, m be wo le nooma, nte lafita wo le la, Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ meŋ ronta doroŋ, wo ronta le. Meŋ maŋ ɲaŋ ke la, a maŋ ɲaŋ ka ke. Meŋ fanaŋ ɲanta, wo ɲanta le. Niŋ meŋ ŋa siloo bula, n ko a ye, i ye siloo bula le. Meŋ maŋ siloo bula, ŋa wo faasaa, ŋa tooɲaa faasaa. Niŋ a ka ke teŋ, Gambia n te ɲoo soto la, sii kele te naa jee, mennu be naafigiyaa niŋ sikkuwo naati kaŋ, itelu le be malu la, bari i te taa la dulaa to. Bari niŋ n ko m be a ke la ɲoo faasaa ti, hani a ye a tara ko i la moo le be boyiriŋ, niŋ kumoo fota a ma, i be a faasaa la. A niŋ tooɲaa te maŋ taa de, aduŋ a te bankoo samba la ɲaato. I ye n na kumoo moyi. Nte, niŋ tooɲaa naata, m maŋ baadiyaa jiibee, aduŋ m maŋ teeriyaa jiibee. Aduŋ moo bee ye wo loŋ ne fanaŋ. Because kumoolu ka fo le doolu ma, wolu mu nte baadiŋolu le ti de. Bari i te siloo le kaŋ. I te siloo kaŋ. Aduŋ hani nte faŋo la kumoolu kono, n ka taa a ɲitandi jee le ko i te siloo kaŋ. A ɲanta teŋ ne. Ɲiŋ be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, a ye n dimiŋ fo a ye a ke n ti ko, niŋ a ye a tara nuŋ ko n baloo be n faŋ sawoo, n lafita a tara ɲaameŋ ma. Haa? Alahamisa luŋ le mu, protest ɲanta ka ke New York, Adama Barrow against. Billahi, n kalita Mansoo la, bii mu teneŋo le ti, araba luŋ suutoo be n tara la New York nuŋ. Hani saayiŋ m be duwaa la fo Ala si n so kendeyaa la jaŋ noo teema. Kaatu, ŋa a je le mennu taata bendundiroo la, Adama Barrow benduŋ. Yes. Hani Yaya Jammeh fanaŋ niŋ a naata, moolu ka taa benduŋ ne. Ŋa wo fo le n na kuma foloo kono. I ka kodoolu dii moolu la, i ye taa benduŋ. Bari wo niŋ banku kanoo maŋ kiliŋ, wo niŋ bankoo dadaa maŋ kiliŋ fanaŋ. Assalamu alaikum. Sandu, UDP Political Bureau. M be ali kontoŋ na koteke bii somandaa la, ntelu la jaŋ time o 6:30 AM. Meŋ keta teneŋ luŋo ti, ɲiŋ September karoo, 2021 saŋo kono, sorry, 22 saŋo kono. Alhamdulillah, m be duwaa la Gambia bee, m be duwaa la Gambia dinkendoolu ye, m be duwaa la Gambia kanubaalu ye. Aduŋ m be duwaa ɲiniŋ na bee fanaŋ bulu, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la. M be naa diyaamoo meŋ na jaŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti ko, feŋ wo feŋ niŋ ite mu Gambia dinkendoo ti, feŋ wo feŋ niŋ a tara ite lafita Gambia le la, n si n hakkiloo tu baake, ŋa hakkiloo tu moolu to, i ka kumoo mennu fo. Sii wo sii be Gambia, tundu wo tundu be Gambia, a bee ye moo kuruŋ soto, i ye moo kendoolu soto. Ŋa ɲiŋ audio fuloo meŋ naati, audio foloo ɲiŋ biriŋ ŋa a moyi, n lafita respond la nuŋ, bari nuŋ n respond ta wo tumoo nuŋ, n fanaŋ si tiɲaaroo ke. Muŋ na, a la kumoo ye n dimiŋ, aduŋ hadamadiŋo niŋ i diyaamuta niŋ kamfaa la waati wo waati i ka a tiɲaa le, i buka a dadaa. Bari Allahu subhanahu wa taala, a maŋ pare meŋ malundi la, a maŋ pare meŋ tiɲaa la, a maŋ pare meŋ ye kuma kuruŋ fo, buka a fo noo. N naata a je, meŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo fo, a maŋ ke Mandinka ti. Bari mennu ye a jaabi fanaŋ, i fanaŋ maŋ ke Mandinka ti de. Aduŋ wolu mu dinkendoolu le ti, i mu banku dinkendoolu le ti, i niŋ a mu sii kiliŋo ti ɲaa wo ɲaa, i ye tooɲaa le taa, i ye a ɲitandi a la. Ite Barrow ye a tandi le ko, duniyaa moolu ye a tandi le ko, ite la mansakundaa be ɲaameŋ. Ko i la bankoo kaŋ démocratie le bambanta jee. Ko nte niŋ democracy be keeriŋ, ŋa a miira moo bee ye a la ɲantoo soto le de. Aduŋ ntolu musoolu ŋa n na ɲantoo soto le, n lafita le puru i ye a tandi i la IG wolu la ko. Ntolu musoolu ŋa n na ɲantoo soto le, ɲantoo soto le puru ka finti, ŋa n na woosiidaa yitandi mansa la. Ŋa ɲantoo soto le, ŋa n na right le soto. Ntolu musoo ŋa right soto le, ŋa semboo soto le, parce que ntolu bataata. Ntolu musoolu bataata le. Barrow, n bataata le, i ɲanta n maakoyi la le. Bari luŋ wo luŋ liŋ, bagaasoo daa be kafu la. Niŋ i niŋ dalasi 200, dalasi 300, niŋ i niŋ a taata marché to, a buka i nafaa feŋ na. Tuloo daa be koleyaariŋ, feŋo bee daa be koleyaariŋ. Ɲee ka a ye ko hani n batu jana, ŋa taa jana maafaŋo la. Fo ntolu be tu la wo le la wo dii baa? Barrow, i baraka lanka, i ye i baraka lanka, i ye kooma jiibee, i ye balafa ntolu musoolu ye. I ye a loŋ ko ntolu musoolu, n be daamiŋ to, n bee semboo mu ite le ti. Wo le ye a tinna n ka n na kartee cika n ka a dii i la. Aduŋ n na ɲantoo le mu ka a fo ko kartee le ye mansa sindi, niŋ n maŋ lafi mansa miŋ na, n na ɲantoo le mu puru ŋa a fo a ye jii. Wo maŋ ke ŋilisi malasi kuu ti. Because ŋa i sindi jee kuu le kaŋ. Bari niŋ wo kuwo maŋ ɲaafaa, Barrow, i ɲanta le step down. Bari waati wo waati kuu kiliŋo juloo maŋ kuntu noo, sanjoo teyita, sorontoo maŋ baŋ noo. Barrow, ntolu bataata le de. Barrow, n na keelu be boriŋ boriŋ na, i bi taa la, i bi naa la, keelu be boriŋ boriŋ na, i bi taa la, i bi naa la. Feŋo bee daa be koleyaariŋ. Aduŋ, ɲiŋ miŋ ko i be sit down strike ke la, komiŋ ka sii la, i la essence, niŋ i ye a je, i ko i be sit down strike ke la. Essence le daa koleyaata. Barrow, essence daa koleyaata le. Aduŋ essence buka duŋ Gambia dammaa to jaŋ to. Senegal i la essence daa maŋ koleyaa. Aduŋ paasoo waati wo waati a daa ye tu lafaa la, aduŋ Gambia jaŋ bee mu fuwaaroolu ti. Niŋ i ye fankamaalu bondi, feŋ te tu la. Bari niŋ pareeta ko haa, mansa teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, tooɲaa loŋ mansa le, mansa niŋ moolu bee le ɲanta dete la ŋa dookuwo ke. Bari semboo bee be mansa le buloo kono. Barrow, ntolu maŋ i koŋ. Ntolu maŋ i koŋ, nene te i koŋ na. Nene te, Gambiyanoo buka konnanteeyaa ke fo a ye tambi. Diyaamoo le ka siyaa rek. Moolu be kumoolu fo la, moolu be i fandi la mandinkoolu la, moolu be i fandi la siidoolu la, moolu be i fandi la siidoolu la. A ye a tara wo siyo la, Ala taa koo la, wolu, ite le be, niŋ i ye a je i be siiriŋ jee, wolu le a saabu. Barrow, i ye i miira n na kuwo la baake. Barrow, i ye n na kuwo, i ye a sooraa le baake faŋo. Barrow, bataa be bankoo kaŋ ne. Barrow, moolu maakoyi. I ye ɲiŋ bataa niŋ ɲiŋ koleyaa niŋ ɲiŋ ɲoofaa miŋ be bankoo kaŋ, finti i ye a kuwo diyaamu. Kaatu ntolu musoolu saayiŋ n bataata le. N bataata le puru ka n lamoyi waati wo waati, kuu kiliŋo be ke kaŋ, moolu be faa la, kuu buka, kese buka bo jaba to, feŋ buka fo jee to, tus buka fo jee to. Barrow be deeriŋ tuku, feŋ te fo la jee to. I niŋ i la mansakundaa bee be deeriŋ, ali te feŋ fo la jee to. Wo mansakundaa minista kiliŋolu ka naa naŋ, i be tiiɲaaroo la bankoo kaŋ, kaatu tiiɲaari maŋ tambi ɲiŋ na. Ntolu bee la alifaalu mu minnu ti, wolu be ɲiŋ sex scandalolu ke la, sex kuwolu ke la, moolu ɲaa be a la. Saayiŋ jumaa le be ite la mansakundaa horoma la? Barrow, niŋ miŋ ye kuu ke, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, a maarii jindi. Bari Barrow, woto le ite ka wo maarii sembentuyandi. Aduŋ Gambia diŋolu bee be deeriŋ ɲaa bee la. Aduŋ i ye a loŋ ko bii moolu te kuu noo la le, bari sooma laakira bi jee le. Barrow, n be bii kono sooma bi naa la naŋ ne. N na kumoo mu wo le ti. Musu wo musu be daamiŋ, lafita musu kana a je ko ɲiŋ mu politiki kuu le ti, n maŋ suula hani politiki kuu la jee to. Musoo bee ye i kambeŋ, ŋa a loŋ ko ntolu le ye mansa sindi, ntolu le fanaŋ be mansa jindi la. Assalaamu aleykum, baadiŋ musoolu. N be moo bee kontoŋ na, i tooyaa la, aniŋ i kontoŋo la. Yoo, n be ɲiŋ audio miŋ dadaa la tentiŋ, n ka a dadaa Gambia musoolu le ye. N lafita puru Gambia musoolu bee ye i lamoyi niŋ hakkiloo la. Aduŋ moo kana i lamoyi niŋ jusu la. Moo morondiŋ be Gambia jaŋ duŋ musoo le mu i ti. I mu musu dindiŋo le ti, i mu musu keebaa le ti, i mu foro musoo le ti. Ɲiŋ audio mu puru wolu le ti. Ŋa ɲiŋ audio dadaa miŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti ko, bataa miŋ be Gambia kono jaŋ. Bataa miŋ be Gambia kono jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, mansa ɲanta n deemaa la bataa ɲiŋ na le, mansa maŋ tara n deemaa kaŋ wo bataa la. Aduŋ, Audio ɲiŋ maŋ ke, lafita puru moo bee se a kalamuta wo ɲaama, ko nte maŋ ke politicien ti. N maŋ ke mansa jawu ti. Aduŋ n nene te ke la mansa jawoo ti. Audio ɲiŋ, moo maŋ a dundi a kono, moo maŋ feŋ fo n ye, n faŋo le be, n mu Gambiya diŋo le ti. Aduŋ musu wo musu be Gambiya jaŋ, a bee la ɲantoo le mu puru n ɲanta diyaamu la le. Parce que i ko le démocratie. Bari Gambiya kuwolu ka taa ɲaamiŋ, a maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa bii, a maŋ beteyaa sooma, a maŋ beteyaa sinindiŋ. Adama Barrow, Gambiya bee ɲaa bee be ite le kaŋ. Gambiya musoo bee ɲaa be looriŋ ite le kaŋ. Adama Barrow, bii niŋ i ye a je bii ite be siiriŋ ɲiŋ palaasoo to, Ala taa koolaa Gambiya musoolu le mu. Gambiya musoolu, wolu le ye i sindi ɲiŋ palaasoo to. Keelu wo nte de. Kaatu keelu, i bee buka kartee fayi. Doolu ka kartee fayi le, doolu buka kartee fayi. Bari musoo niŋ a ye a kuŋo dundi daamiŋ, a ka faa jee le. Adama Barrow, ntolu ŋa n na kartee dii ite la le. Siiɲaa fula, n be n na kartee cika la, n be a duŋ na i buloo kono. Bari Adama Barrow, ŋa n na kartee duŋ i buloo kono muŋ ne la? Puru i ye hiinoo soto moolu ye, i ye balafaa soto moolu ye. Bari Adama Barrow, Gambiya maŋ tara taa kuu kaŋ de. Aduŋ moo wo moo rondiŋ ka a koyindi i ma ko Gambiya bi taa kuu kaŋ ne, a maarii be neenee kaŋ ne, a be i la mansakundaa neenee kaŋ ne. Mansa, hani koridandiŋo, i la korida i dammaa bi jee, niŋ i maŋ diyaamu, koridaa ka teyi le. Niŋ i maŋ diyaamu, koridaa ɲiŋ ka teyi le taci. Bari ite be deyiriŋ. Kuu wo kuu naata, Adama Barrow, i be deyiriŋ. Adama Barrow, n bataata le, ntolu musoolu n bataata le. Adama Barrow, n diŋolu be faa kaŋ luŋ wo luŋ liŋ. Adama Barrow, n baamaalu be faa kaŋ luŋ wo luŋ liŋ. Adama Barrow, n na moolu be faa kaŋ, ntolu musoolu be faa kaŋ lepitaanoo to luŋ wo luŋ liŋ. Labaŋo la a ye wuluwo faŋo, a ye n silandi wuluwo faŋo la. Ala la waati wo waati, musoolu be faa la ɲiŋ lepitaanoo to. Ala la waati wo waati, musoolu be faa la lepitaanoo to. Adama Barrow, ite i ɲaa fayi la moolu ye baŋ? Adama Barrow, ntolu le ŋa n na kartee dii i la. N duŋ be n na kartee dii la i la, ŋa a dii i la niŋ ŋaniya sene, ŋa a dii i la wolu la. Adama Barrow, n be diyaamu le. N be miŋ fo la i ye wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow, baluwo, a koleyaata n buloo kono le. Adama Barrow, tooɲaa niŋ i ko global le mu ɲiŋ ti, duniyaa bee le mu. Bari baluwo be soneyaariŋ dulaa doo to le de. Senegal wolu to moo bee ye a loŋ ne ko wolu kabiriŋ cuku, baluwo mu problemoo ti jee ti. A daa koleyaata jee le. Bari wolu, n be ɲiŋ tembe daa miŋ to, wolu ye a tandi i la moolu la le ko, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko bagaasoo ɲiŋ ye a daa lafaa, ye a daa jindi. Because bari Gambia jaŋ, wo te jaŋ. Niŋ i dunta ɲiŋ marseelu kono, moo wo moo price o miŋ diyaata i ye, i ka wo le ke. Moo wo moo price o miŋ diyaata i ye, i ka wo le dii. Mansakundaa, Adama Barrow, i ɲaa be a la. Ntolu doobaalu be bataariŋ. I ka naa muru, i ka a fo ntolu ye ko, ali ŋa wuli, ŋa taa faroo kono dookuwo la. N bi taa fari jumaa le kono dookuwo la? Faroo miŋ ye a loŋ ko i ye a bee kuntuŋ kuntuŋ, i ye a bee waafi moolu ma. Adama Barrow, i bili balafaa moolu ye. Adama Barrow, musoolu bataata le. Adama Barrow, luŋ wo luŋ liŋ, n na musoolu be bataa kaŋ. Luŋ wo luŋ liŋ, n na musoolu be toora la. Ɲiŋ Brikama marse, ɲiŋ Serekunda marse, ɲiŋ Gambia ɲiŋ marse bee be tiɲaariŋ. Adama Barrow, i te balafaa la moolu ye baŋ? Suruwaalu kolu opa rek daf dee tuuru. Adama Barrow, ntolu Gambia jaŋ to, meekoŋ. Ntolu meekoŋ te koŋ na. Bari ɲaa labaŋo la moolu ka muŋ ne fo, i ka a fo le ko Mandinkoolu le be Adama Barrow kele kaŋ. Haa! Moo wo moo be kumoo fo la, i ye i miira de. I ye a loŋ ko Gambia jaŋ, n maŋ tara tribalism diyaamu la de. Bari moo wo moo rondiŋ si a loŋ ko Gambia jaŋ, Mandinkoolu maŋ ŋaniya jawuyaa soto moo ye miŋ siita jaŋ. Kabiriŋ Jawara, fo Yaya Jammeh la, fo ka jiite Barrow la. Ntolu Mandinkoolu, ŋa a kata ali ye baake le. Bari niŋ i be Mandinkoolu fo la, saayiŋ ŋa a saabu le, ɲiŋ sii kotendoolu be Mandinkoolu neŋ na waati wo waati. Aduŋ ntolu maŋ ke sii fatanfansilaa ti. N ka a dadaa le, bari buka a tiɲaa.